My people, I am very happy. I dey very happy to hear this from Mommy Rita. Guys, I want to break one secret for una. Wey Mommy Rita reveal about Judy Austin today. Hey, God, wonder they say shall never end. There's more news coming out every day. Mommy Rita, a few hours ago, she has come out and revealed the secret of Judy Austin. Hey, yes, so Mommy Rita don come out to reveal the secret of Juju Austin Akpakpo Enugu Bago Fries, the daughter of Jezebel. She don finally open everything. Jesus. First of all, he call am shameless. Later, he say the egg go soon break. Jesus Christ. Why some women dey force theirself to become a second wife? My people, I greet and salute all of una according to una time. Abeg, if you dey new to Ada Universe, you never subscribe, quickly hit the button wey e say subscribe. If you dey watch me from Facebook page, press the button that said follow. Follow me, dey share my video, dey like, put on your notification bell, please, so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. After this video, please leave your comment for comment station. If na for Facebook you for dey watch me, please press the button wey e say follow. You don support your sister be that. My people, e get wetin I hear today o, from Mommy Rita mouth, and I said I can't keep this to myself. Una need to hear this matter, and I go put a write up there. Pause and read and laugh. But meanwhile, I'm still going to read it out for you guys. Make una for understand wetin e talk. Now, the most wicked person, like a woman wey I don ever see or come across in my life, is Judy Austin. Some of una fit dey say how? Judy Austin is very selfish and wicked. Let's assume, for example now, if May said, "My husband, you cannot marry another wife," wetin Judy Austin dey do now, na wetin she suppose to dey do be this. Na wetin she suppose to dey do, na e be this one. To dey join the man dey pepper his own wife, because the man wife said she's not going to accept you to her home. Then you put it on top of yourself to punish her because she said she's not going to accept you. Is that the best way to go about this situation? By coming to social media every day to pepper her? By bringing a fake pastor, lie against your fellow woman head because you want a husband. They call it blackmail. You lie. I first tell una right for time say Judy Austin can lie. She dey lie. She's a bad liar. She too dey lie. My people, there is God o. In everything we are doing, there is God. Judy Austin, e dey sweet you now. What about tomorrow? You will cry and look for favor. You no go see. You think say you be Alpha now. You be Omega. Untouchable. Unreachable. Now you dey think. Mommy Rita is out for you. Mommy Rita don burst your bubble. Hey! Mommy Rita said on top of her write-up, he say the whole Yul Edochie family, All the Edochies so put together. He say what dem know Judy Austin for is side chick. Hey! I go repeat am again in case if you no hear me. She said the Edochies family put together, everybody know Judy Austin as a side chicken. So Judy Austin is a side chick, oh, to Yul Edochie. That's how the family regard her. She has no value. She has no respect to the Edochies. She's nobody to the Edochies. That's why the family of Judy Austin came to meet Yul and telling Yul, "Please come and do the right thing." What am I trying to say here? Or what is Mommy Rita trying to tell us? Judy Austin give her body to Yul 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 free of charge. It was not paid for. Nobody married her. Nobody went to see her family. She came willingly, free of charge. She's giving it to Yul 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 back and front and behind and nose and ear. Nowhere Yul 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 no dey shook am put. Free of charge. None of the family know Judy Austin. They only know her as side chick. The only wife they know inside their family, wey their family go marry, wey their family pay for, wey the whole community went for, wey the whole village suffer for, they stay for sun, they stay for rain, they stay for queue, go marry, na e be May Edochie. The umunnas, umuadas, the nwunye dis, nwunye di mean the co-wives. They don't know who is Judy Austin. Only the person they know is May Edochie. And the family have vowed that nobody in this family will marry Judy Austin into that family, that she has caused enough damages, my people. Hey! Make una come hear o. Who never hear, come hear. Judy Austin na side chick o. They said you people should stop calling her Yul Edochie's second wife. She's not Yul Edochie's second wife. Point of correction. Stop calling Judy Austin Yul Edochie's second wife. Judy Austin is not Yul Edochie's second wife. She said very soon, those of you that is supporting Judy Austin to break May family, to break your union with May, he said God will come out and fight you people very soon. For your information, na the message wey Mommy Rita came to pass over to us today wey e be Sunday. Now, where is Santa Matches getting that idea, calling Judy Austin second wife? Where is that idea coming from? They no marry Judy Austin, no. The AKA the Destiny Killer, oh, AKA Joy Killer, AKA Husband Snatcher, AKA the Home Breaker, AKA Akpa Akpu, AKA Akpa Gari, AKA Akpa Beans, AKA Nwanyi Ekwensu, AKA Nwanyi Amosu, AKA the daughter of Jezebel, AKA the Jezebel herself was not never, never married to the Edochie's family, AKA the side chicken. That's who Judy Austin her. Side hen, Okuko. She's Okuko. Na wetin she be to Yul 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 be that. The reason why Yul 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 is angry with her is juju. Is not married. And according to the information, they say they give Yul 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 back. His wife no gree give am back. Na back e take dey tie Yul Yul Yul. Ifele megbu gi. You are a disgrace to women. Judy Austin, you be disgrace to motherhood. You are a disgrace to women. You are a disgrace to your community. Judy Austin, you are a disgrace to Umuoji's village or town. You are a disgrace to your family. You are a disgrace on social media. You are a disgrace. Nneku, disgrace. That's what you are. Look at the man you are married to. You are forcing yourself into a family, and they don't recognize you. You have been trying. How can you be dating a married man secretly for 10 years? Ifele mekbuki, and people still come out to support you. Are you not ashamed of yourself? You left your own husband house. Ibe digi. You cannot keep your husband. Guys, for your information, people still know Judy Austin as Mrs. Obasi in Igbo land. If you pass Benin, cross Onitsha, dey go eastern side of Nigeria, people know Judy Austin as Mrs. Obasi. They don't know Judy Austin as Mrs. Edochie. No. Judy Austin is confirmed Mrs. Obasi. Yul Edochie never marry Judy Austin. She's a side chick, you know. Look at the post there, read it. Mommy Rita na take and knack chest. Come out with her full chest and release this information. There is no space for Judy Austin. The egg will soon break. For those of you that is supporting her, all of una go pass the same water go that bridge, that water wey dey pass, all of una go pass the same go. Ekwensu, Destiny Joy Killer, Amosu came to scatter people's family. You came to scatter people's family. Leave May family alone, Judy Austin. Go and fix your own. If you have decided not to marry your husband, stop breaking people's home. Very soon, yo yo yo, eye go open. Wow. And he will dump you and go back to his family. You will see. You will see. Continue. I wan leave una for here o. I say make I come give una the secret of Juju Austin. She's still a side chicken. She's never married to Yul. He pack comot for your husband house, go dey stay with another man for Enugu. Oloshi, olórí burúkú, onye ori. You want to eat where you did not sow. You want to come and collect somebody else's husband. You think that's how things work? Onye ori. I go leave una for here and I go see una for my next video. Leave your comment for the comment section. Bye, guys.